La Atlántida existió, una civilización avanzada que desapareció bajo el mar. Ajá. Y también hay unicornios trabajando de meseros en Atlantis Grill, ¿no? ¿Entonces no es real? La Atlántida fue inventada por Platón, como una historia alegórica. Una advertencia sobre la arrogancia de las civilizaciones, no un documental de Netflix. Nunca hubo evidencia arqueológica real. Pero claro, es más divertido imaginar ciudades submarinas con Wi-Fi gratis. Comenta si tú también buscaste la Atlántida en Google Earth. Y sígueme para más verdades incómodas, que flotan y se hunden.